ese hombre ahora mismo? ¿Tienes que dejarlo en paz? ¿Qué? ¿Por qué todo el mundo está de su lado? Yo no hice nada, él fue el que no me invitó a su boda. ¿Cómo que no te invitó a su boda? Sí, me dijo que ya no estoy invitada y que ya no puedo ir. ¿Qué? ¡Ricardo, ven aquí! Eso, mami, pégale. ¿Qué pasó? ¿Cómo que tu hermana no está invitada a tu boda? Ah, no, no estás invitada. Pues en ese caso, te vas de aquí porque esta es mi casa y aquí no puedes vivir más. Oye, Yo no voy a tu boda y tú no vives en mi casa. basta ya. Tú vas a ir a la boda de tu hermano. Pero nada, y él va a seguir viviendo aquí. Pero Mike, y es más, empiezas a pagar renta y tú vas a aventar flores en su boda. ¿Qué? Yo no voy a... Pero, ¡Fin de